DVC nih nan kut kan in tlaih hna. July ni 15 thawngpang kan rak chim lai. Myanmar ram uknak latu ralkap hna zaka ah vawleicung ramkip a chawnhbiak piaktu ding le pehtlaih piaktu ah hlanmi Israel le Canada kahpia Ariban Minister nih ralkap he kan i pehtlaihnak a ṭha ko nain an ca rianṭuan piakmi tu cu ka ngol cang tiah a chim. March thla thawkka in uknak latu ralkap nih vawleicung ramkip pehtlaih piaktu dingah hlanmi Ariban Minister nih hi bantukin ralkap rianṭuan piak ding a ngolnak a ruang cu uknak latu ralkap nih an pek awk a simi thlahlawh an pek khawh lo caah a si tiin Reuters thawngthanhnak nih a langhter. Ariban Minister cu uknak latu ralkap nih American dollar nuai hnih in an hlanmi a si i America cozah ram nih uknak latu ralkap dantatmi ruangah thlahlawh a hmuh khawh ti lomi a si. Ralkap cungah America cozah nih dan a tatmi a hnonh lawngah thlahlawh a hmu ṭhan ding a si. Ariban Minister nih uknak latu ralkap ca rian a ṭuan chungah CNN thawngthanhnak cu Myanmar ram rat dingin a tawlrel khawh. Asinain ralkap tinh ding bantukin a hlawh a rak tling lo. A dang a rianṭuanmi kong belte cu ralkap nih an langhter lo tiah RFA nih a ṭial. Myanmar ram a nolh thumnak COVID-19 cu nikhat hnu nikhat in a karh chin lengmang i a nunnak a liammi zong an karh chin lengmang. Cu bantuk thil fakpi in a chuah chin lengmang lo nakhnga Myanmar ram cu vawleipi nih a zuanhnawh i a bawmh a herh tiah Myanmar ram UN palai Tom Andrews nih nawlnak a thanh. Myanmar ram a nolh thumnak COVID-19 kong he pehtlai in Tom Andrews nih Myanmar ram ngandamnak lei rian kalning a rawk cangmi le ralkap thil tuahsernak cungah rammi nih zumhnak an ngeih ti lomi hi thil biapi taktak a si. Cucaah vawleipi nih a zuanhnawh lo i a bawmh lo ahcun atu nakin minung tampi nunnak kan sung rih lai. Ngandamnak lei zohkhenhnak tlamtling te hmuh hi minung vialte covo a si nain cucu Myanmar rammi buarpiak an tong. Uknak latu ralkap nih hi COVID-19 a nolh thumnak i khamhnak dingah a herhmi thiamnak le thilri hrihhram an ngei lo i phunglut cozah sinak zong an ngei lo. Cucaah ramkhel aa tel lomi bawmhchannak Myanmar rammi nih an herh tiah a chim. Cun uknak lak a si hlan ah Myanmar ram COVID-19 i runvennak ca IMF nih dollar nuai 350 bawmhnak pekmi zeitindah hman a si timi zong ralkap nih an langhter a herh. Myanmar rammi COVID-19 zawtnak aa chawnhmi caah a herhmi oxygen tlamtling in an pe kho lo i rammi zong nih an cungah zumhnak an ngeih ti lo lawng si loin i runvennak ca a herhmi thilri hram a um lo caah nifatin in minung tampi nunnak a liam tiah Tom Andrews nih a chim chap. Thonginn chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi hna kong zongah i thlopbulnak ṭha tein a um lo i uknak lak ruangah sualnak ngei loin tlaihmi hna kha thihdan an pek hna tluk a si ti zongin Tom Andrews nih a langhter tiin BBC nih a ṭial. Atu lio kan ton cuahmah liomi COVID-19 ruangah lungrethei tampi kan um. Cun kan u kan nau a simi atu lio ah a zawmi si hna seh, lunghrinhmi si hna seh, kan zohchuk hna ding a si lo. Kanmah nih kan bawmh cio hna ding a si ti kha sawm kan duh hna. Hmurhuh hi ningzah ding si lo, zawtnak khamtu si. Leng kan chuah tik zongah hmurhuh huh philh hna hlah usih. Hmurhuh kan hman tik zongah kan hnar le kan kaa ṭha tein a hup khomi hmurhuh hmang hna usih. Myanmar ram COVID-19 a nolh thumnak ah ralkap uknak council thawngthanhmi le zatlangbu hna thawngthanhmi cazin aa khat lo. Myanmar ram July ni 14 nikhat chungah minung 783 nih COVID-19 zawtnak an i chawnh i minung 145 nunnak a liam tiah a thanh. Asinain ralkap uknak council nih a nunnak a liammi cazin a thanhmi le zatlangbu hna nih a nunnak a liammi cazin an chim ning tampi aa thlau. Yankung khua zatlangbu bawmchantu pakhat nih Yankung khua nikhat chung hmanh ah ruak 500 tluk khangh a si. Yankung khua thlanhmun pali ah nifatin tluk in minung 500 nak tlawm lo ruak a phan lengmang i cu chungah zatuak 95 cu COVID-19 zawtnak aa chawnh i oxygen dih ruangah a nunnak a liammi an si tiah a chim. Ralkap nih Yangon khua oxygen chuahnak sehzung pawl le pumpak ngeihmi sehzung pawl cu a liamcia zarh ah a phih hnu in khuachung ah oxygen chambaunak tampi aa chap i a karh. COVID-19 mizaw thlopnak ding sii-inn zong a um lo caah mah le inn cio ah i thlop a si. Oxygen a chambaumi minung 100 chungah minung 15 tluk lawng nih oxygen tlamtling in an hmuh tiah bawmchantu hna nih an chim. Zanleng chuah lo dingin ralkap nih nawlchuahnak Yangon khua ah khuami hna cu oxygen rawn dingah zinglei pathum in oxygen rawnnak hmai ah an dir cang. Oxygen dur khat hmuhnak dingah zinglei pathum in zan tiang hngah a hau tiah khuami nih an chim. Thlakhat chungah COVID-19 mizaw le lunghrinhmi mizaw minung 800 tluk nunnak a liamnak Kalaymyo zongah nifatin in a nunnak a liammi minung 10 in 20 kar lengmang an si i July nikhat in ni 33 tiangah minung 330 leng nunnak a liam cang. Kalaymyo khua ah buaktlak in nikhat ah oxygen a herhmi minung 500 tluk lengmang an si i cu chungah minung 100 tluk lawng nih oxygen an hmuh khawh. A tangmi 400 nih cun oxygen an hmu lo tiah bawmchantu hna nih an chim. A liamcia July ni 12 ah tuahmi uknak latu ralkap council COVID-19 i runvennak meeting zongah uknak latu ralkap lutlai Min Aung Hlaing nih oxygen an i daih lo timi cu lih a si. Rammi nih oxygen tlamtling tein an hmuh ko tiah a rak chim. Asinain ramchung hmunkip ah oxygen run ding in a vakmi le artlang in a hngakmi minung tampi hmuh khawh an si i COVID-19 i runvennak zong biaknak lei le zatlang bu hna tawlrelnak deuh in tuah a si tiah RFA nih a ṭial. Hi bantuk in COVID-19 i runvennak a chambau lio ah Shan ramkulh chaklei mahte uknak nawl a ngeimi Kokanh peng Lokkai khua ahcun minung 1200 tlum quarantine center sak a si cang i mizaw zong cohlan a si cang. Hi quarantine center cu Jazz sing 9000 tluk dih in sak a si i mizaw umnak khaan kip ah zunpi zunte kalnak, tikik tilum in takkholhnak, mei, aircon le a dangdang mizaw herhmi thilri tling tein chiah a si. July ni 14 tiang Lokkai khua ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 1870 an si i minung 386 an dam, minung panga nunnak a liam cang tiah BBC nih a ṭial. Tuluk nih Myanmar ram COVID-19 i runvennak caah COVID-19 i khamnak sii nuihnih bawmhnak kan pek lai tiin Yangon khua Tuluk embassy nih a thanh. Cun Myanmar ram nih COVID-19 i khamnak sii Sinovac pum nuihnih a cawkmi zong tlawmpal ah a phan lai tiin Tuluk embassy nih a langhter chih. Myanmar ram COVID-19 a nolh thumnak ah a nunnak a liammi an karh biknak cu Yangon, Mandalay le Kalaymyo a si i Yangon khua rawkkhanghnak cheukhat zongah rawkkhangh ding aa tlarmi tampi hmuh khawh a si. COVID-19 a nolh thumnak ah a chambau bikmi cu oxygen a si i zinglei deihlan in zanṭim tiang oxygen rawn chap ding in minung tampi nih artlang in an hngak. Myanmar ram COVID-19 i runvennak caah bawmhnak pekmi thilri rianrang te a phak khawhnak dingah Taluk nih biapi ngai in kan tawlrel ko tiah Taluk embassy nih a thanh tiin BBC nih a ṭial. Hello, dawtmi nu le pa u le nau hna, tulio kan tonmi COVID-19 zawtnak hi a thian dih rih lo caah pumpak cio nih i runven ding le i ralrin ding rian kan ngei cio hna. Mah ruangah daithlang hna hlah usih, ralrin tein um rih ko hna usih. COVID-19 a karh lo nakhnga nangmah le keimah kan biapi bik. Cucaah nangmah le keimah nih runvennak thawk usih. Nawlngeitu le ngandamnak lei zung nih an chuahmi zulhphung hna kha felfai tein ngaih le zulh i zuam rih ko hna usih. July ni 15 Tedim khua COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo cheknak ah minung 12 chek an si i minung pahnih positive an si. Cun sii-inn in chuahtermi minung pasarih an si i COVID-19 mizaw thlop liomi minung 73 an si. Tedim peng ah COVID-19 zawtnak in a nunnak a liammi tampi an um cang i July ni 12 tiang lockdown chap a si tiah kan theih. Chin ramkulh Kanpalet khua July ni 14 ah COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo minung pariat chek an si i cu chungah minung paruk positive an si. COVID-19 positive hmuhmi hna cu Kanpalet sii-inn ah thlop an si i Kanpalet khua ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh ti lo nakhnga khuami nih a si khawh chung in runven ding zong in Tidim peng The Red Cross nih an thanh. Cun Paletwa peng zong July ni 14 tiangah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 61 an si cang i July ni 15 Mindat khua ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung pahnih hmuh ve an si. COVID-19 zawtnak aa chawnhmi hna he aa pehtlaimi hna zong quarantine chia in zawtnak an i chawnh le chawnh lo chek an si tiah kan theih. Thantlang khua July ni 15 ah COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo minung 62 an chek hna i cu chungah minung 15 positive an si. Cun July ni 15 COVID-19 zawtnak ngeih le ngeih lo chekmi minung 53 chungah minung 10 positive an si i Thantlang khua ah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi minung 900 tluk an si cang tiah kan theih. Chinram chungah COVID-19 zawtnak aa chawnhmi an karh chin lengmang i nihin tiangah minung 1000 leng nih COVID-19 zawtnak an i chawnh cang. Minung 100 tluk nunnak a liam cang tiah kan theih. Tutan thawngpang thanh khawhmi hi vial a si. Thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.